Op. Rumpua caan surang dah. Rumpua den nah. Rumpua ang baa gah? Den nak sasiak ang. Kalian ndak itu rumpua ang? Deh. Yo sabantuak kiro dah. Bantuak sabantuak akang nak manyaliang tarompua den. Lian rumpua den tu baru, ah, nan sabantuak jauah beda pak dang nah. Kua usang ah. Baru pak dang lu ah. Kua banyak nak maliang tarompua den. Op! Tarompua sia ang ku pakai? Tarompua lai, tarompua awak dah. Caliak bana lah dulu. Eh, iyo. Iko tarompua kiro. Sabantuak tadi. Dima lo sabantuaknyo? Cek itam, cek merah. Ado merah-merah saketek ko, ado lo merah saketek. Sembarang, sajauah tu bedanyo. Sabantuaknyo merah jo itam. Woi! Tarompa den tu nah, tu tarompa den nan pakai tu nah. Woi!